kaping wahu ong sensas koaros, wahu en kamwahsi koaros, sansal pahn kupwure resin. Rahno, I men pakairkihong kamwahsi sangin pwahu, e wia kaimwiseklahn sasi kamadipw sarawi ma 2017. Sasi en wiahkin sasi kamadipw sarawi rahno, nan sasi en miniminpene de wiahki ehu ansou me irasi sounkowahnki idihwei rehmwahsi, ei pek kamwahsi en polity, pak sasi en kangenen ehupene, e ale kahlap en Kauno rahno. Ngehi me pwurehng komour, mehmen me kohdo rehi, sohte pahn men mwengehda kohkohlahte. Mahsen en Sises. Kaweid pen sasi ehupene rahno, e nahsana pwuken Korint keieu, irelaud 11, iretikitik 23 lel 26. Elemen kumwasen pweidokla de pweidorehla wadek en sasi, dahme pwukoa songosong en kaweid en sasi rahno. Korint irelaud 11, iretikitik 23 lel 26, e pil Padahk me I pahn pousehng kumwail rahnwet, ielehsang rehn Kauno. Eri e duwe, Kaun Sises, ni pwong me e ketin pengpengla pwehn lokolok oh pwoula, e ketikihda pilawa ehu, kaping kalahngan kihong Seme Koht, oh ketin piltikihpeseng pilawao, mahsanih: Iei werei met me wiawihkihda ntao. Ansou koaros me kumwail pahn nim, kumwail pahn wiahki mehn kataman pen. Pil duwehte ni kaimwiseklahn konoto, e ketikihda delen wain ehu, mahsanih: Rahnwet iei sapwellimen Koht inou kapw me wiawihkidahr ntao pahn pak koaros me kumwail pahn ketin patohwan ale, kumwail pahn pil tamatamankin ie. Met wehwehki ansou koaros me kumwail pahn tungoale pilawa wet oh nim kelen wain wet, kumwail wia kataman kei lao ahpw pil pwehn. Kasapahl. Iei mahsen en Pohl ong irail mehn Korint kan, keilahn aio, oh pil ong kitail tohn mwomwohdiso nan rahnwet. Duwehte Kaun Sises Krais, ni pwung me e ketin pengpengla pwehn lokolok oh kohla, e ketikihda pilawa ehu, ketin kaping kalahngankihong Seme Koht, oh ketin pil tikipeseng. Kaweid o pil mahsanihong kitail, kitail pahn ale kahlapen Krais, kitail emenemen pahn ketin patohwan kasawih pein kitail. Kaping de kawahu ong komwi Semes Koht Nanmwarki, me ketin kapikadahr ansou kiset, rahnwet, en wia ehu rahn kesempwal kihsang wiahiong rehmw, sen kak en kasapahl omwi pako kis, omwi limpoak kis, omwi mahk kis. Maing Semes Koht Lapalap, rahn ehu ansou kis me sen kaunopda dipwisou riakis, en weliandi udukomwi, ntahmwi. Ke sen kak anahne wiahki me ese kasaminpen komwi rahn. Maing Semes Koht Lapalap, komw sewese emenemen kis. Kaleliong es kupwur pahn omw kupwur. A popohl en kaimwisekala pahrou, en kak anahne minimine, ke sen kak anahne kasik, ke sen kasamwo omwi pahr 2010 wet. Dipwisou pwukat sapwellimomwi se wiahki me kilelpen omwi limpoak, omwi mahk, omwi popohl, nan sapwellimomwi mwomwohdiso, sapwellimomwi kousoan, sapwellimomwi peneinei kan koaros, en nan omwi mwomwohdiso en mahk. Maing Semes Koht, komw kapaiada kasarawi ni mwaren sapwellimomwi Iehrosos Kaun Sises Krais. Amen. Ale oh tungoal weren Sises me olahr pwehki komwi. Komwi wia met oh tamatamanki Sises Krais. En tungoalehsang koaros. koaros en ale uhd en Krais. Na, kitail ketin wiahki. Pil duwehte ni kaimwiseklahn Pohnpei, Sises pil ketikihda dahlen wain ehu oh ketin mahsen, dahlen wain wet iei sapwellimen Koht inou kapw, me wiawikidahr ntao pahn pak koaros me kumwail pahn ketin patohwan nim. Kumwail en wiahki mehn katamanpen ih. En nimenseng koaros. koaros en ale ntahn Krais. Na, kitail ketin wiahki. Kalahngan en Kauno, kalahngan en kamwasol, popohl en sansal Koht, lingan en sansal Koht, peneinei en sansal Koht, en pwilipwilik sahsi rahnwet. Sahsi lohkipene, leikahka, kohlahpa, 56, 2. 56, 2. Kalahngan en wahnpoaron de ansou pwukat pahn, mehlel kalahngan kamwaswili, kaidehn pwukat pahn, kalahngan.